Nyob zoo na, hnub no vas thib 18 na, thaum sawv ntxov, nyob rau lub zos Nab Phas na. Ntawm no yog ib tug me nyuam nyuj zoo nkauj kawg kiag, lub yim nyob siab tsawv thiab na. Tus no na, lub yim nyob siab kawg, ib tug nyuj zoo nkauj kawg kiag thiab. Tab sis tuaj taij kawg lawm tsis kam muag na. Tus no na, tus no yeej muaj neeg tuaj taij ob peb zaug no, nws tus tswv tsis kam muag li na. Tus nyuj no zoo nkauj kawg kiag. Ib tug me nyuam nyuj, cov me nyuam nyuj me phab zoo li no ces zoo nkauj kawg kiag li na. Tsis muaj tus zoo nkauj tshaj no li na. Zoo nkauj tshaj plaws li lawm, tus cov me nyuam nyuj no ces zoo nkauj tshaj plaws nyob rau ib tug pem toj pem thiab. Tus no lub yim zoo nkauj kawg kiag na. Tus no na, me ntxawg txav deb deb thiab plaub mas ntxhiab kawg kiag na tus no na. Tus no mas yog yus coj mus pub mas ntshe tawm plaws xyoo ces yeej xav tias, yog yus li ces yeej xav tias yog nyuj zoo nraug tshaj plaws li ntag na tus no na. Zoo nraug kawg kiag li na tus no na. Yog leej twg txaus siab thiab nyiam tiag no los tuaj kuv coj nej mus saib lawm. Tus tswv nyuj tus no na. Niag laus tej thaum yog muaj neeg nyiam raug thiab no, nyaj kam tso thiab as. Kam no ces tus tswv tsis tau kam li no na. Tus tswv no thaij tau peb tau saib cia, saib xwb, tam hnub no twg nyiam tiag no ho tuaj zawj tau. Tus pem no los zoo nkauj kawg kiag lawm tus no. Tus no ces lub yim hauv pliaj tsis muaj na. Me ntxawg txav deb, me ntxawg na, txav rau kuv na. Tus no lub yim hauv pliaj tsis muaj na, lub yim nyob kiag rau puag tom nkhib kub rov qab rau tom pob qwb tsawv na, lub yim hauv pliaj na mus nyob rau puag tod na. Lub yim nyob rau puag sab tod lawm na tus no. Tab sis cov nyuj no tseem ib tsawm qus tsawv, tseem qus tsawv tsawv na. Ho lub yim lab qaum nyob laj dav li ib dos nram hav na tus no na. Ib dos nram qab ntsov no na. Zoo nkauj kawg kiag na, nyuj phab phej no ces tsis muaj li na. Me ntxawg txhob kov hlua koj me ntxawg. Nyuj mas zoo nkauj tiag tiag, tab sis tus tswv tsis kam muag li na. Yog los lam muab niag liab no rau kuv mas los, kuv coj mus tu zov tsev mas. Nov kam hais muab cas mas. Muab rau kuv, niag liab no, niag liab no kuv ib nyuag nyiam zog. Niag liab no tej zaum tawm xyoo tshiab no xwb nyaj tso lawv sib nraus na. Tus liab no tej zaum nrau dua tus pem no na. Nyuj plaub ntxhiab ib yam nkaus na, ob tug nyuj na, plaub ntxhiab ib yam nkaus. Tus no ces lub yim nyob kiag rau puag tom nkhib kub rov tom xab qwj na, lub yim hauv pliaj na. Tus no nyob yim nyob siab kawg kiag na. Yim hauv pliaj nyob rau siab kawg kiag, leej twg txaus siab no los ho tuaj na, nyob ntawm Nab Phas Phwm Luaj na, Kheem Xeev Khuam na. Yog leej twg txaus siab no tuaj saib tau na, thiab tuaj nyab tej zaum yuav muaj chaw haum thiab, leej twg txaus siab tiag no na. Tab sis hais txog tam sim no tus tswv tsis tau kam tso kiag no, ob tug nyuam ntsuag nyuj no zoo nkauj kheev lawm, tsis tau kam tso li na. Tus no ces lawv twb tuaj zawj peb zaug plaub zaug no na, tus no na. Tus no lawv tuaj zawj ntau kawg lawm tsis kam muag li na, tus no na zoo nkauj kawg kiag na. Nyuj ces pab phej no ces tsis muaj li, zoo nkauj tshaj no ces tsis muaj li na.